Tuihsun ni ah online thusim thei dingin a ṭum hnihnak hiti vekin tikcu caan sunglawi in petu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Tuihsun caan ah a hleice in a lungawi thu ka run sim sal duh ih, hi Reverend Biak Luai Mang par khalah lungawinak tampi ka nei hi vekin online thusim thei ding tla in a ṭum hnihnak tla in rak tawlrel sak thotho mi parah a par khalah lungawinak tampi ka nei a si timi kha lungawi thu tawiten ka run sim hmaisa ta duh si. Silen Pathian thu simnak lamah kan rak lut cih hngal mai ding ih, tuihsun caan ih ka rak sim dingmi Piter cakuat pakhatnak bung 1 cang 15 in cang 16nak te ka rak siar ding. Piter cakuat pakhatnak bung cang 15, cang 16nak sungta kha ka rak siar ding, bung 1nak sungta kha. A lo kotu Pathian cu Pathian thianghlim a si bangtukin nitin nan nunnak ah thianghlim in nung ve uh. Ca Thianghlim sungah, "Keimah ka thianghlim ruangah nannih khal thianghlim ve uh," tiin a um. A thu kan siarmi parah Pathian in tharin thluasuahnak an peksak seh. Tuihsun caan ah thupi ih ka run tar duhmi cu nun thianghlim a ṭulnak, nun thianghlim a ṭulnak timi thupi te hi ka run tar duh. Pathian hmaikun in thlacamnak ka nei ta pei. Cungnungbik kan biak kan Pathian, kan lungawi, na duhdawt zaangfah ṭhatnak ruangah tuihsun caan ah tla Bawipa hi online ah thu sim thei leh sal ding tla in tikcu caan sunglawi in pe ih, Bawipa kan Pathian cu lawng hman si loin hi na thu na ṭongkam a sim ka phuan dingmi pawl khal a ngaitu bulpak kan nunram cio khalah thlarau lam ih kan nun a cahnak dingah le thlarau lam ih kan nun in ṭhangphawk leh sal dingah nang rung phuang aw suak in cangvai hram aw tiah in rundamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thla ka cam kan Pa kan Pathian nung. Amen. Nun thianghlim a ṭulnak. Tuihsun ni caan ah zumtu Pathian fale pawl nitin kan nunnak ah nun thianghlim hi a ṭul a si timi hi Baibal sungah in rak sim ih, nun thianghlim a ṭulnak thu hi minung ih phut awk menmi le minung in kanmah te pa lungsuak men ih nun thianghlim in nung uh ti ih kan forh awkmi le kan sim awkmi a si lo ih, Pathian thu Baibal rori in kan nun thianghlim a ṭulzia thu hi in rak simnak kan hmuh thei a si. Cuah Baibal sungah nun thianghlim a ṭulnak voi ziangmaw zat tampi kan rak hmu. Curuangah minung ih thupek awk menmi le minung ih fial awk menmi le minung ih tuk awk menmi a si lo. Pathian rori in rak fialmi le Pathian rori in nun thianghlim ih nun ding hi in rak phutmi a si timi hi a thu sung pawl kan zoh ih kan siar a si len cu kan rak hmuh theimi kha a rak si. Curuangah tuihsun caan ah hin cuih nun thianghlim a ṭulnak san timi kha ka rak sim ding ih, a hleice in hitawk Piter cakuat pakhatnak bung 1 cang 15, cang 16nak sungih a thu umdan pawl kha, ṭonghram ihsin siseh rak rel fiang ciamco kha ka tum lo ding ih, cuai cun hitawk thu thotho ih a rak simmi tiah nun thianghlim a ṭulnak thu kha kan rak hmu ih, amah lawngte hitawkah kan rak hmuh thei lehmi ahcun kan siar a si len fiang tak ih kan theihthiam dingmi ahcun hitawkah lehhnu hmailam caan ih a ra famkim leh dingmi thianhlimnak famkimnak kha khami tikcu caan kha si loin nitin kan nunnak, nitin kan nundan sawn ih thianhlim a ṭulnak thu kha in rak simmi a si timi kha hi Baibal sung kan rak siarmi tiah khan kan zoh a si len cu kan rak hmuh theimi a si. Curuangah tuihsun caan ah zo cio khal Pathian fale zumtu pawl nun thianghlim ih kan nun hi a ṭul hrimhrim a si. A hleice in rawngbawltu pastor siseh, cun evangelist pawl le missionary pawl lawng kha nun thianghlim a ṭulmi a si lo. Zumtu mi piangthar kan zapi tein nun thianghlim hi kan ṭul a si timi hi Baibal in rak fialmi a si. Mi hrekkhat in kan thinlung sungah a ra um ṭheumi cu ziang a si ti si len nun thianghlim thu kan vun ruat ve tein pastor pawl cun a hleice in evangelist pawl le rawngbawltu, a hleice rawngbawltu deuh pawl lawng hi nun thianghlim ṭul ah kan ruat nain kannih zumtu mi piangthar Thuthang ṭha va aupi hluahhlo lo ih, cun pastor ṭuanvo a nei lotu pawl, mi piangthar pawl kan nunnak ah hi nun thianhlimnak hi ṭul lo ah kan rak ruat ṭheu ih, himi kan ruat ṭhalh zetmi a si. Kan zapi tein nun thianhlimnak hi kan ṭul ṭhehmi a si timi kha tui ni caan ah a hmaisa ka run sim ta duh a si. Curuangah nun thianhlim a ṭulnak thu a pakhatnak te ah, ziang ruangah kan nun thianhlim a ṭul ti si len cu kan biakmi Pathian a thianhlim ruangah a si. Tuini caan ah in sersiamtu Pathian, kan biakmi Pathian a thianhlimnak ruangih nun thianhlim a ṭulzia thu khal hi, hi Piter cakuat sung khalah khan ka rak siarmi cang sungte khalah kan rak hmuh theimi a rak si. Curuangah cang 16nak te sungih kan hmuh vekin, Ca Thianghlim sungah keimah ka thianhlim ruangah nannih khal thianghlim ve uh, tiin a um. Hi thukam hlun san lai khalah Pathian in Israel mi pawl hnenah nun thianhlim a phutnak lakih a rak tel vemi pakhat cu ziang a si ti si len amah a fialtu pa a thianhlim ih ruangah khan a si timi kha kan rak hmuh theimi si. Curuangah tuisun tuini caan ah Pathian fale zumtu pawl kan zapi tein nun thianhlim ih nun a ṭulnak san hi kan biakmi Pathian a thianhlim ruangah a si timi hi Baibal sungah fiangte kan hmuh theimi a si. Curuangah kan Pathian mizia sinak lakih kan hmuhmi khal hi a thianhlimnak kha a rak si. Mi tam takin ziangtin kan rak ruat ti si len, Pathian ih zaangfah lainatnak, cun Pathian ih duhdawtnak pawl lawng hi thupi zet ah ret kengkeng in Pathian ih thianhlimnak cu ziang ih siar lo tu tla ziangmawzat tampi kan rak um ko ding. Curuangah tuisun caan khalah ka run sim awk theih duhmi cu ziang a si ti si len, Pathian ih duhdawtnak le Pathian ih zaangfahnak pawl khal hi kan ret thupi tlukin Pathian ih thianhlimnak khal hi kan ret thupi ve ding hi tuisun caan ah ka run sim duh nasa a si. A duhdawtnak le zaangfahnak lawng hmuah uar ciamco ih a thianhlimnak hmuah ziang ih rel a si lo ti vek khal kha a theihmi a si. Curuangah a zapi tein kan Pathian ih sinak zate hi a thu a Baibal cun kan ret thupi thluh ding hi in rak fialmi a si. Curuangah kan Pathian sinak mizia lakah kan hmuhmi cu a thianhlimnak hi a si. Curuangah tuini caan ah cui a thianghlim Pathian kan biak ih ruangah zumtu Pathian fa nangmah le keimah khal hi nitin kan nunnak ah thianhlim a ṭulnak san a si timi te hi a pakhatnak ah ka run sim duh a si. Cun a hleice in tuini caan ah Pathian ih thianhlimnak kan vun zoh tikah Baibal sung khalah a rak langmi pawl kan rak hmu thei ih, cumi a hleice in Puithiam Hnaṭuan bung 20 cang 26nak ah Pathian in Israel mi pawl a thliarhrannak khal kha Pathian ih thianhlimnak langtertu a rak si ve timi kha Puithiam Hnaṭuan bung 20 cang 26nak sungah kan hmuh theimi a si. Ka rak siar ta ding. Cule nannih cu ka hrangah nan thianghlim ding a si. Ziangahtile kei Jehovah cu ka thianghlim ih keimah ta si dingah miphun dang pawl lak ihsin ka lo thliar dang zo, tiah a rak sim. Curuangah tuisun caan ah Pathian ih thianhlimnak lak ihsin kan rak hmuh theimi cu ziang a rak si ti si len, Israel mi pawl a thliar dangnak ihsi khal in siseh, Pathian ih thianhlimnak langtertu a rak si ve timi kha tuisun caan ah ka run sim duh. Cun a hleice in Pathian ih thianhlimnak mizia rak langter lehtu cu ziang a si ti si len cu daan hmang ihsin, moral law, Pathian ih daan a peknak hmang ihsin Pathian ih thianhlimnak khal a rak lang thotho a si timi hi tuisun caan ah ka run sim duh nasa a si. Rom bung 7 cang 12nak sungah cun ziangtin a rak sim ti si len, daan cu a thianghlim a ti. Pathian ih thupekmi, asilole Pathian ih daan cu a thianghlim a si, tiah Paul in Rom bung 7 cang 12nak sungah khan a rak simmi kan hmuh theimi si. Curuangah cui Pathian ih thianhlimnak rak langsuaktertu khal cu ziangmi a rak si ve thotho ti si len cu daan hi a rak si ve thotho a si ti hi tuisun caan ah Pathian ih thianhlimnak sinak mizia lak ihsin ka run tarlang bet duh a si. Cun kan Pathian ih thianhlimnak hi ziangmi ah a rung lang, ziangmi in kan rak hmu thei leh ti si len cu rundamnak hmangin a rak si ti kha Rom bung 3 cang 21, cun cang 22nak, cang 24 pawl, Culen cang 28nak, cang 30nak le Korin cakuat pakhatnak bung 6 cang 11nak sung pawl kha kan siar a si len khatawk khalah kan rak hmu thei thotho a si. Curuangah kan biakmi Pathian hi amah sinak ka a thianghlimmi a si vekin nangmah le keimah khal kha thianghlim ih nun ding hi in rak phutmi a si. Curuangah cuih Pathian ih thianghlimnak pawl khal hi ngaingai te cun rundamnak hmang khal ihsin a rak langsuaktermi a si. Cun a hleice in misual, sual a huatnak khalah kan rak hmu thei thotho a si ti hi tuini caan ah ka run sim duh nasa. Kha curuangah kan Pathian ih thianhlimnak mizia pawl khal hi Bible sung ih a rak tarlangmi te pawl ah khan mitui ka rak simmi Bible bung cang khalah siseh, a dang tamzat ah a rak tarlang ko nain, asinain fiangte kan theih dingmi ahcun Pathian ih thianhlimnak ruangah nangmah le keimah hi nitin kan nunnak ah thianghlim ding hi in rak phutmi a si ti hi tui sun caan ah ka run sim tarlang duh nasa a si. Curuangah Pathian ih zaangfahnak le Pathian ih duhdawtnak par lawnglawng ah thinlung kha ṭhum aw loin a thianhlimnak kha thei ringring in, a thianhlimnak kha nun ih hmufiang ngahtu le kai ngahtu kan si ding hi tuini caan ah a thupi tuk a si ti hi Bible sung khal ihsin fiangtein kan hmuh theimi si. Ka rak siarmi sung khalah a lo kotu Pathian cu a thianhlim vekin tiah Peter in a rak sim kha. Curuangah Pathian fale zumtu pawl hi a hleice in kawhmi tiah hitawk sungah khan a rak tarlang ih, curuangah cuih in kotu Pathian kha a thianhlim ih ruangah nitin kan nunnak khalah thianghlim ih nun kekar vivo ding hi in rak phutmi a si. Pathian borhbah tak, Pathian cawkdawi aw a si lo len Pathian kha sual thawn a cawhdawi awmi Pathian kan biak lo. Sualnak lak ihsin khalin siseh, cun a dang borhhlawhnak hmuahhmuah lak ihsi khalin seh, a hrante ummi Pathian, cuvek thawn va hnawihnih aw lomi Pathian a si zia kha Bible sungah kan rak hmuh theimi si. Curuangah tuini caan ah Pathian fale zumtu pawl kan biakmi kan Pathian a thianhlim ruang hrimhrim ah nangmah le keimah hi nitin kan nunnak ah thianhlim nun kan neih a ṭul a si. Jesuh Khrih sungah kan sinak dinhmun thianhlim famkimter si zo khal sehla, nitin kan nundan ah kan thianhlimnak kha langsuakter vivo ding kan si. Mi hrekkhat cun Jesuh Khrih ruangah kan sualnak pawl khal in ngaidam zo si, tiah ṭansan ah la tahratin le cun Khrih sungah thianhlimtermi ka si zo pam, ziangtluk ih sual ka tuah khalen a poi lo ti zongah kan ruat. Asinain Jesuh Khrih sinak dinhmun ih kan thianhlimnak lawng kha Bible in in zirhmi a si lo. Nitin kan nundan ih thianhlimnak ding thu khal kan Bible in in sim in zirh a si. Curuangah tuini caan ah Pathian thu Bible kan pom hnget, kan zum, kan kai hnget taktak a si ahcun in simmi, in zirhmi vekin nitin kan nunnak ah kan nunpi a ṭul a si ti hi ka run sim duh. Leilungtlun kan nun sungah hi thianhlimnak famkim tak timi hi kan pahtlang suak thei lo ding nain, sikhalsehla cuvek ruangah nun dawngdahnak ah hmang ding a si lo. Nitin nunnak ah thianhlim dawi rero nun kan si zia hi, hi Bible bung cang sung ihsi khalin siseh, in rak simmi a si. Curuangah nitin kan nunnak ah thianhlimnak nun timi hi kan neih a ṭul, ziangahtile kan biakmi Pathian a thianghlim ruangah a si ti kha a pakhatnak ah ka run sim duhmi a si. Cun a pahnihnak ah ziang ruangah kan nun thianhlim a ṭul, ziang ruangah nun thianhlim a ṭul ti si len cu Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si ruangah Pathian fale zumtu pawl nitin kan nunnak ih thianhlim a ṭul lehnak cu ziang ruangah a si ti len Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si ruangah a si ti hi Korin cakuat pakhatnak bung 3 cang 16nak sungah le cun bung 6nak cang 19nak sungah in rak sim. Nan taksa ruang pumpi hi Thlarau Thianghlim biakinn a si nan thei lo maw, tiah Paul in a rak simnak thu kan rak hmu thei a si. Curuangah nitin kan nunnak ih thianhlim a ṭulnak san cu Thlarau Thianghlim ih cencilhmi, Thlarau Thianghlim ih cennak in kan si ih ruangah nitin kan nunnak ah kan thianhlim ding hi a ṭul hrimhrim a si. Curuangah hi a hleice in zumtu mi piangthar pawl tla cu kan sungih ummi Thlarau Thianghlim in Pathian fa kan sinak le Pathian ih ta kan sinak a langter ih, cu lawng si loin Hi kanmah ih Thlarau Thianghlim ih in cencilhnak thawngin Pathian sunloih thei kan si ti hi ka rak simmi Bible sungah khan kan siar a si len kan rak hmu thei ding. Kha curuangah tuini caan ah kanmah ih ummi Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si ruangah nitin kan nunnak ah thianhlimnak nun hi kan neih a ṭul a si. Pathian biakinn cu a thianghlim ih a biakinn cu nanmah hi nan si, tiah Korin cakuat pakhatnak bung 3 cang 16nak sungih a cemnak cang zawn tiah khan a rak simnak thu kha kan hmuh theimi si. Curuangah hi kan taksa ruang pumpi khal siseh, Thlarau Thianghlim ih cennak inn a si ruangah a thupi ti lawng men si loin, Thlarau Thianghlim ih cencilhmi a si ruangah kan thianhlimter vivo ding hi Bible in in rak fialmi a si ti hi tuihsun caan ah ka run sim duh nasa a si. Cun hi thianhlimnak timi hi Pathian kan sunloihnak langsuaktertu khal a rak si. Zumtu nitin kan nunnak ih thianghlim takin nun ke kan karnak pawl hin Pathian kan sunloihnak a rak langter a si timi hi, timi khal ka run sim bet duh a si. Kha curuangah hi building pi sakmi cu taksa dan ah kan upat zet ih, kan ṭihzah zet ih, a sungah cun zianghman kan tuah lo. Zu maw, si maw, a phunphun a thiang lo ti kan ruahmi pawl cu kan tuah lo. Asinain kan taksa ruangpi Thlarau Thianghlim cennak a simi thianhlimter dingmi taktak sawn kan taksa ruang pumpi hi kan thianhlimter lomi a poi ngaingaimi a si. Ngaingaite cun kanmah taksa ruang pum ihsi in thianhlimter dingmi sawn kha a rak si. Cuih kan thianhlimternak kha Pathian kan biaknak khalah a rak langsuak vivo dingmi sawn a si timi khal hi ka run sim bet duh a si. Curuangah zumtu pawl, nitinte kan nunnak ah Pathian Thlarau Thianghlim kanmah cencilhmi a sinak zawnte ruangah nangmah le keimah hi nitin kan nunnak ah nun thianghlim ih nun kan ṭul a si timi hi hi Bible bungcangte ihsin kan hmuh theimi a si. Curuangah nun dawngdah takin zumtu Pathian fale pawl cu sual borhhlawh va tuah hluahhlo, a ṭha lomi, asilole Pathian ih huat zawng nuncan ziaza va tuah hluahhlo duh mai kha Pathian thinnattertu, kanmah ih ummi Thlarau Thianghlim thinnattertu a si. Cuvek ih duhduh dan ih taksa ruang pumpi hman reronak kha Pathian sunloih lonak hna le Pathian ṭihzah upat pek lonak pakhat a rak si ti hi tuih caan ah ka run sim duh nasa a si. Curuangah Thlarau Thianghlim cennak kan si vekin kan taksa ruangpi thianhlim, kan thianhlimter vivo tikah Pathian kan sunloihnak siseh, cun Pathian kan ṭihzahnak khal siseh, cun Pathian kan upatnak pawl khal langtertu a si ruangah nitin kan nunnak ah thianghlim nun hi a rak ṭul hrimhrim a si timi hi tuihsun caan ah ka run sim duh nasa a si. Curuangah kan thianhlimnak ding san, nun thianhlim a ṭulnak san cu kan biakmi Pathian a thianhlim ruangah a si. Cun kanmah ah Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si ruangah nitin kan nunnak ah thianghlim takte ih nun kekar vivo kan ṭul a si timi hi hi Bible in in rak fialmi a si. A thu kan simmi parah Pathian in tharin thluasuahnak in peksak seh. Amen.